Mei peb mus saib na, mus txug na. Mus peb mus kaag huv seb zoo li cas na. Muaj hav xyoob taub puam ntau kawg, tej no yog puab tej chaw nyob ua si na. Coj mej peb mus ncig ua si na, zoo nkauj tag tag li hab na. Xug lub qhov tsua ntawd na, tham com oov na, khueem Ub Dom Xais na, leej twg tuaj tuaj na. Peb mus nkag huv na, nkag no tom puab has tas 800 mev no na. Peb mus saib na. ມັນຄ່ຳແລ້ວກໍເຮົາເຂົ້າໄປເຮືອນເນາະ. ຍັງບໍ່ຄ່ຳເທື່ອ. ແມ່ດູນີ້ ໂອ້ ມັນມືດ ມັນມືດ ກໍມີໄຟຢູ່. ນີ້ຖ່າຍຮູບເອົາເດີ ເລີ່ມລະຍິບລະຍັບ. ໄຂມັນ ແລ່ນໄຂມັນເນາະ. ເອີ ນີ້ນະ ປະເທດ ບໍ່ໄດ້ໄກເດີ ນີ້ນະ ນີ້. ເຮີ້ຍ ຮອດແລ້ວ ທຸກຄົນ ນີ້ນະ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ຂຶ້ນມາ. ເອົາແມ່ນໄຟປີ້ງໄກ່ເຂົ້າໄປຫັ້ນ. Mus saib ntses nawb. Cov no peb mus saib ntses nawb. ໄປປ່າ ແມ່ນແຫຼະ. ເອົາ ປຸ້ຍເຮົານີ້ ເອົາອັນປຸ້ຍນີ້ມາຫວ່ານ ເຈົ້າມາຂາຍ. Saib ntses nawb.